Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revistas en la Rimarinchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna, allin tuta kachun. Kaqariki chaykaramuchkanchik rimariyninchik programallanchikwan, kunaman nishutaqa rimasaqchu porque kunkam nanarun. Y bueno, qamkunaraykulla lluqsimuchkanchik riki, hinaspapas taryaykamunchik kay parukuna kasqanwan riki chayraq chay programaman riki yaykuykamullanchik. Hinaspapas, bueno, lluqsiykamuchkanchik riki a través de redes sociales, plataformas digitales. Bueno, frecuenciaqa riki ocupado riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, si nos enlaza, nos enlaza, si no, seguiremos con redes nomás. Facebook, YouTube nisqanta uyariwaq, chaynataq plataformankuna kachkan, chaytapas uyarillawaqmi riki wawqichallay, panichallay. Aunque no va a solucionar, pero ya va a ser ya un antecedente, ¿no? Para para hacer, si es posible, cambio, ¿no? A ver. Kaypi riki comunicakuchkanchik centralwan porque mana kaynaq kasuwan. Imaynallama kachkankichik wawqillaykuna pallaykuna, allinllachu, manachu, kusisqachu, llakisqachu? Ñuqallayqa riki tumpa unqusqa riki, Kay chirim riki chayramullaspan masta volumen yapaykusaq, chaynapi qamkunapas uyarinaykichikpaq. Mejor le damos todo el volumen, creo, ahí creo, sí. Kay chiri hanramiki ñahallaña ihuwachkanpas riki. Riki mana recuperakuyta atichkanchikchu. Qamkunawan cumplinanchikrayku programakuna programakuna ruraypi riki, pero igual saqtaykullachkanchik kay kunkañataq, chaymanta kay bronco nisqanña riki, porque gripe mana ripukunqachu hinaptin broncoña riki, entonces son enfermedades respiratorias. Achka clase kunan tiempopi unquy riki, huknimiki simplemente un gripe sencillo, un gripe chayqa riki ratuchalla ripukun kikillanmanta riki, imachakunatas tomachkaptiyku wakinqa ni gripepaq hampikunchikpaschu, kikillanmi pasachakurun. Pero ninku riki chay gripeqa manam o sea cada rato cuerpoykiman kutiykunanpaqqa manam riki imam kaqllachu, pachallichakunsi, cambiachakunsi riki. Nisunchik ya runata riki puntata rikurqanki bombero pachayuqta puka puchachayuqta, chaymanta riki riqsirunki, wak bomberomi ama wasiyman hamuchunchu, no me gustan los bomberos qallarunki. Ya chayna kachkanki riki, mana bombero, mana pipa piñachisqa hawka. Chaymantaqa rikuramun policía pachayuq ña riki, policía pachayuq, pero estudiantillarqa ya. Pero bombero qhari bomberomantaqa mas umachapiñami ya una autoridad ya. Chayña qispiramun, chayña rabiachisunki. Ya mana gustanichu nispa riki qallarunki. Hinaptinqa ya pasachakun, vencerunki chaypipas. Chaymantaqa yapapiqa hamun riki chay estudiaq policiakunapa nanña riki, o sea tukusqakunaña nisunchik ya, tukusqakunaña ya huk pachachayuqña riki, pachan hukña huk claseña. Manaña riqsinki imataq kayqa, manañam chay estudiantekunañachu nispa riki, kayta masta bajaykusunchik, kaywan bus ninachkan, ahora sí. Manañamiki nispa dejachakuykusunki, hinaspaqa rabiachisunki, astawan peortaña. Mana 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 kayta gustanichu, qallarunki riki, ya hawkayarunki. Chaymanta hina chaylla hamurunqa ya hukña, hina chaylla mana hukña, huk pachayuq, huk pachayuqña, soldado pachayuq, soldado pachayuq. Mana riqsinki, ya pues policiam piñachiwan niq karqa. Policiataq riqsirunkiña riki, estudiantin policiata, soldadotaq mana. Soldadon chayaramun, chay soldadoqa mana riqsisqaykirayku riki, dejakuykunki. Kaqlla rabiachisunki, peor que el policía, peor que el bombero. Riki imataq kayqa nispa. Puntata qallarani wakunatas, kunan manachu payta atiwaq, qallarunki soldadotapas. Aw. Chaymantaqa kay soldadomantaqa mas fuerzayuq kachkan, mana aviación ña riki, aviación chayaramun. Avionniyuq helicópteroyuqña, hukña pachanpas manaña igualchañachu, huk alumninkunapas hukkunaña. Kaykunaqa quizá allin runapas dejakuykunki. Chay astawan peor rabiachisunki. Manam kaywan ya chayqa ya fuerzapaqña mana chay imaynañam chay avión helicópteroqa facillata qallarunki. Soldadokamallaqa qallaruranki riki. Pero ya ejército ya tiene más fuerza ya. Chayqa necesita más fuerza también. Chaymi chay inyeccionkunawan sanoyanku. Chayta aviarullanki. Ñaka ñakay vencerunki doctor Vianabana ya bien. Ya vienen los marines, ya marintaqa riqsinkiñachu. Quizá kay marinkunaqa allin runapas, quizá yanapakunpas, hinalla kachun nispa niykunki. Peor todavía. Chayqa qhipachisuytaña qallasunki, wanchiytaña munasunki, peor, más peor que los anteriores. Chaytapas ñaka ñakayta wañuy patanmantaña lluqsirunki chay vencispa, pero chaymantaqa tayta curawan pachasqan chayaramun. Ya más alto mando, pues representante de Dios en la tierra, pues no. Mallay mama, alto poder. Salvaspa salvakurunki, wañuspa wañukunki chaypiqa. Chaynam chay gripe. Chay corona nisqanpas chayna, chay corona kanya, pero chay coronavirus COVID chayñataqmi invento. Pero chay coronañataq ya uywachakunapa gripe. Chay gripe aviar, chaypas pulluchakunapa gripen. Chaypas runaman laqakuchkanña rika, pero manaya riki kikillanman munaspachu, sino runaya chayta ruramuchkan rika. Eso se llaman armas biológicas. Kunanqa llapa runa unquchkan gripewan, manañam normal gripewanñachu. Ya son armas biológicas, wawqillaykuna. Son modificados en laboratorios. Chaymi kunan kay unquykuna nishuña, ñuqa punta gripekunata kasuqchu kanari, kamachawaqma, pero no tanto, pues así. Kunanqa hayninpiqa desmayachiwasqapas riki, antes mana wañuy patawan churawarqa, solamente me había hecho desmayar por la calentura y hasta ni cuentatapas qusqanichu maypi kasqaytapas. Yaqa sinkamantapas peor, rika. Ahora estamos recuperando, no sé, pero falta, pues no falta. Chaymi allichallamanta rimamuchkani, porque kallpanchawan rimachaykamus, kunkamiki tipirunqa. Paqarinqa ni atimusqanichu astawan rimayta. Entonces, kunanqa riki guerraqa, kay guerraqa guerra biológica. Kunan rikurimuchkan virus X nisqan. Riqsinkupaschu ima virus yakakunpas. Pero ya viene pandemia, peor que COVID, virus X. Son pues guerra, wawqillaykuna, pallaykuna, kay guerra. Kay guerra preparakuchkaraku, kay guerra kachkanñami. Kunan kachkan guerra convencional, Rusia, Ucrania, Israel y los países vecinos. Y guerra biológica, pues kachkantaq. ¿No? Ariki COVID sutiyuq peste unquyta riqsimunchikña. Ni kunankuna chaypi saqiwasqanchik kachkan, rikaw. Herencia kachkan. Chaymi kunan kay gripekunaqa más fuerte, wawqillaykuna, más fuerte hamuchkan. Claro, wakiqtaqa nadanallata hapisunki, rikaw, wakiqtaqa nishuta hapichkan, rikaw, hasta wañuchichkan, rikaw. Entonces kay chiri tiempopi cuidakunallan chaylla, riki, waqaychakunanchik. Chiripi masta riki chay enfermedades respiratorias nisqan riki, más famosos enas ninchu. Doctorkuna mastaq chayta manejan. Chay riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Machuchanchikkunata, paychanchikkunata, warmanchikkunata ya waqaychasunchik riki. Porque según Senami wawqillaykuna, pallaykuna, ña chiri hawanchikpiña. Hawanchikpiñas kakullachkan riki, ya nimuchkan riki Senamiqa ñam kachkanchik chiri timpupiña nispataq riki, aw. Ñam chiri chiri punchaw chayaykamunña nispataq Senamiqa niwachkanchik. Limapas chirinan llaqtaña rikurikurun. Kaypi chayta rikuchkarani. No sé si es esto, es esa explosión Lima, no sé si es esto. Parece que no tenemos de... Ahí está. Ahí está Senami, kaymi kasqa. Chay iskaynin. Huqlamanta chaqrusqani, chawpichaman chaqrusqani, porque puntatamiki mana rimayta munarqani chaymantaqa, pero kunan ñuqa qallaykuni gripiwan rikaw. Entonces, Senami niwachkanchik hamukuchkanmi olas de frío hasta 10 bajo cero. Mallay mama. Rankachusqamantapas hasta Uray chirinachankama ña qasa chay yaykukaykamunña nichkan. Yaykukaykamunña nichkanmi, manam chayraq chayamunqa nichkanchu. Ñas hawanchikpiña. Según alto purichkanña rikaw y kay parakuna, puyukuna lluqsichaykuptinqa chay chiri, chay qasa tiyaykamunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ruyaqllaña, rankachullaña kakunqa llaqtanchikkuna riki aw, wasinchikkunapas. Chayna kachkan hasta 10 grados bajo cero, alto law urqukunaman. 11 regiones, chaytaqa riki Andes lawpi kaqkunata llapachan sutinchamuchkan riki aw. Desde Puno hasta Amazonas nortekama riki aw. O Lambayeque vecino mayqinchkanpas chaykama riki aw. Cordillera de los Andes. Pero chay hinataq fenómeno de la Niña nisqanpas hamuchkantaq, famoso corriente Humboldt. Y chaywanpas wawqillaykuna pallaykuna kay costalao, kay chayta nichkantaq kay huknin willakuypi. Ya Senami maytaq chay costalao, mamá costataqa dejarusqanchikchus. Pero huk lawpichusmi kachkan chay costa hina kaychusmi. Bueno. Huk willakuykunataña qawarachikichik mana. Kaypi nichkarika. Está Lima, kaymi kay. Ñuqa huk law maskachkani. Aquí dice Lima se sintió frío el 20 de mayo, o sea, qayna punchaw. Imaynanpi Andes lata chirin? Kay tiempopiqa costatapas chirinmiki. Imaynanpi lamar quchamiki ña chirichkanña. Chay Niña nisqan o Humboldt nisqan ña chiri wayra yaykuykamunña. Lamar qucha kunan chirikukuchkan, manaña playankuñachu runaqa. Chay veranopimi hasta lamar quchapas quni, chay playallapi llapa runaqa riki bañakuypi kunanqa bañakuqpa riki katkatatarunman ninchu. Claro, katkatatarunman riki cuando entonces se sacude, pues no, por chiri pasaruptin rikaw. Hukñataqmiki chiripiqa ukatarunman ninchiktaq huk rimaypiqa rikaw. Entonces mayqinpas chay igualalla. Lamar quchami yaykuq ukatarun, chaymi kunanqa lamar quchami yaykuytaq yaykuchkan buzokuna, chay surfistakuna, chay lamar qucha lapuchakuyninpi paykunaqa pukllakunku rikaw. Kantaqya chay deportepas lamar qucha pukllakuy deporte se llama surfismo. Wakiq chay pukllaku, pero chaypi pukllanankupaqqa churakunku pacha especialwan. Tejoy tejoy cuerpon laqasqa huk pacha especial quni imayuq chay wakakun quimicasqa pacha riki. Chaywan hinakurunku quni mana sintinkichu chay chiritaqa, chay pachataqa mana atiswanchu rantiyta ñuqanchikqa. Waranqa imachiki chay pacha completo rikaw, pedazochallanraq riki, medias imallanraq, guantes imallanraq chik waranqa ima cuestakun. Chaysi pachan laqakurun paqwaychata cuerpochanman sumaqchata. Chaywan hawka lamar quchapiqa pukllakunku, voltejeakunku riki. Ni cuerpon nuyunchu, chay pachallan nuyun, ni pachanpas anti adherente nisqan niyuq, ni yakupas aychanman pasanchu. Paqway, mana pasanchu aychanman. Es térmica aislado ninku chay pacha especialta chay buzokunapa, chay surfistakuna, chay buzokuna hawka lamar qucha ukupiqa riki. Chay gasta apakuykus qultututukus purikunku riki, chirinpaschu. Manachu waktaq chirin, quizá qunipipas waqa piscina pina bañakuchkan nispa a veces qhawarinchik riki porque mana riqsinchikchu lamar quchata. Ya, pero son ropas especiales nichkaykichik, especial pachakunam chaykuna. Chay pachaman haypallaswanchu wawqillaykuna pallaykuna. Reloj Rolex hinam cuestakullan. Entonces con Limatapas yaykuykullan chay chiripi kachkanku. Kay lamar quchaña. Chaymi kay Vinchusmanta rimarispa, Vinchuspa riki alto urqumanta riki Apachitamanta bajamun chiri yakucha, nispami hasta Vinchus chay urankama chay mayu apamun qasata. Tinmiki qasan kay Vinchos lawta, wayqunta riki yaqa llapanta, hasta Vincho urankama. Chay qasa seguramente yaykunqa riki aw. Kay parakuna riki compañaykuwarqanchik chay parakuna kasqanrayku qawa qawallata qasacharimurqa riki, qawa qawallata porque chay para pi kachkara quni riki. Chiripiqa manan kanchu para. Manam, chaypiqa kan lasta, runtu para o chikchi para. ¿Ah? Mientras qunichapiñataqmiki paralla riki paya, para gotas de kaqa yakuta timpuchinki hinatin chay qusnichamun chay puyuyan a ver tapachami kunanqa riki mankachakunapas hawana tapachañamiki manañamiki tutayaqñachu riki manañamiki allpa manka hinachu allpa mankata ruwanku tapachayuqta chayta rikunkichuma. Aw, utaq aluminio mankakunapas tapayuqkama hamun, pintasqakama. Hina kikin aluminiomanta rikunkichu ukunpi ima pasakusqantapas kunanqa riki rikurimuchkan especial mankakuna, pero chayqa acerochamanta riki aw. Chay nin chaypi kachka chay hawanki riki aw. Puyucha juntarun chay ukuchanman hinaspaqa mana lluqsimuyta atispaqa imataq sutuchanmi ka sutun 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 sutun. Para chaynami formachakurun gotachakun nispami hina chay yanukusqallaykiman kutiykuchkan yakuchanqa sutun sutun sutun. Pero siempre uchkuchan kachkan maychanpas tapapiqa mana chaychanta lluptichakun riki chay yakuqa mana chayqa mana lluptispaq paqway lluptispaqa tuqyarunman manka chaymi chay ollas a presión kan riki especial aw rakta. Y manachu cuentanalla minutollami chayqa chay olla a presionpiqa timpuchinki. Manachu yuparunki allinta masharachinki chay olla a presión tuqyarunman. Manachu chan tapanta kichayta yachanki kichachkaptiki uyaykipi tuqyarunman aparusunkim kunkaykitapas qururunman chay tapanqa vuela como bomba wawqilla. Chay olla a presionpipi yanukuypas sasa. Entonces nichkani paramanta rimachkanchik chaqa chay manka timpuchinchik cristal tapachayuq riki qhawanacha tapachayuq kan chay chaqa sutu qunimiki. Entonces kay qunipiqa parallam kan. Chiripiqa lasta para, chikchi para, runtu para. ¿No? Y qasa. Chaymiki ña mana parananpiñachu kachkanchik astawanqa qasananpi antes kay paya parakuna chayamuchu pero imaynanpi kay Amazonas kay Brasil chaymantamiki lluptimuchkan wayqunta riki kay Brae tanto kay huknin Apurímac vallenta valle ninchik riki mayu patantamiki Apurímacninta Apurímacninta riki Pampasnin chayninta subimuchkan chay uku corriente caliente quni corriente riki chay mantienen riki chay valleta hinaspañataq hukninñataq hamuchkan kay Huantalawninta riki kay Braem nisqanta kay Mantaronta kay Kachinta Río Cachi chay iskaynin tupanakuchkan maypi chay wayrakuna Apachitapi puni chay iskaynin wayra. Tanto waklawnin hamuq kaylawnin hamuq. Chaymi kay Alto Urquqa riki especial Apachita chayna ninku riki Tuku mana sapallan chaychik Apachita suti especial riki Apu. Pero manami sapallanchu kaylawkamami camposomiki mastarayakuchkan. Aw, y tukuy chaypi huñunakun mana huk hawachallapichu riki. Aw, entonces chaymi chay para wakmanta qallarimun riki waklawmanta kaylawman riki wak Vinchulawman parananpaq wak valle valle ninchikchuma cuenca ninchik ima cuenca alta nisqanmantam qallarimun riki hinaspa Winchuman kutimun. Kay Ayacuchoman parananpaq maymantataq wak Tuqtumantamiki Tuqtumanta. Apachitam kaylawman qaryaramun riki Hinaptin kay Tuqtumanta qallarimun, bajamun, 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 kay Huamangaman chayamun. Huanta paraqa chayamunchu, atimunchum hamuyta kaymanqa, manamiki. Wayqullantam pasarun, wakmantañam kutimuspanñam chay parakunqa. Qariyanakamun ri kaylawman, waklawman, igualawmanpas qariyanakamun, paran, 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 kaylawman, ya, paraña riki. Apuesto qhawaychik. Mana chaykunata riqsirqankichikchu, ñuqapas riqsirqanichu, ñuqapas chayraq kunan wata chayraq yacharun chaykunata. Entonces, cierto, rimanku, a ver, ñuqapas tupaykachisaq, es cierto, tupan riki, Ten chaymiki chay nishuta pararamurqa kay yunkamanta hamuq riki, Principalmente kay Semana Santa nisqa maqtacha yaku pararqanchik, yunka para. Chaymanta tukupananchikpaq kay kay partemanta rimananchik rimariyninchikta. Manaya riki kay yunkaman bajaq riki kay ñuqanchikpa lawllachu riki, kay Pampas mayu, kay Cachimayu, Vinchun chayllachu. Yaqa llapan mayukunam riqsisqanchikkunaq chayllaman bajachkan, may lawninpas riki, O mayman bajan ninkichikta. Huk llaman richkanqa. Chay huñunaku, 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 miran, miran. Tukuy cordillera nisqanpimi chaynalla kakuchkan riki kay ñuqanchikpina. Vallenku kachkan, chayninta qispimuchkan hasta urqukama, hasta último chaymanta masyaron, pasaron nispaqa waklawkamaña riki kallpayuq kaspaqa, achka kaspaqa pasaron. Wayrakunapas especial riki, vencinakunku, atipanakunku, chaymi punta abuelokunapa rimayninpi kan. Aunque sutinta qunqaruniña. No sé, mayqin angelkuna chay peleanku riki, vencinakunku. Wayra apanakunku, pensé riki flechankuwan, chay arconkuwan nin, espadankuwan nin, chaysi riki según riki lipiallapas o según riki chukarun armanku hinaptinqa riki rayokunapas kunununukunpas chaynata rimaq. Mamay, mamay warayqa abuelaymanta, abuelay, abuelanmanta chay puntamanta chayna wak alto pelean chaymi wak riki chay espadan chaynan ñawchin iskaparon nispami hayparun runatapas rayurun ninchik ñuqanchik nispa rimaqku su creencias andinas chaykuna mana qunqananchu, esos son creencias antiguas. Al este, ¿no? Ya que viene ya hablando de los antiguos, Día del Idioma, hamukuchkan ya. Chaymanta rimana kan hamuq programakunapi. Hablando del día del, ya, vamos a pasar, vamos a terminar esto ya. Chaymanta chay Día del Idioma rimasunchik. Chayna chay fenómenokunamanta explicaqku abuelonchikkuna. Porque Senamiqa riki imatataq qhawan chay fenómenos meteorológicos nisqantamiki. Y chay creenciakunapas imatataq qhawachiwaq kanchik chaykunawan son fenómenos meteorológicos también pues. Solo que kay Senami cienciaman hapipakuspa maquinakunawan tupuspa sapa punchaw, sapa hora, sapa minuto paykuna tiyaykus qhawakuchkan nispayta. Kaynam kanqa, waknam kanqa nispa tupachinku riki. A veces tuparun hinaptin chay tuparusqantaqa aja kaqa kaypiq tuparachinchik listo. Rakichaykunkuña. Chayna sapa punchaw qhawanku tuparachinku nispaqa yapapiqa como ña kachkanña tupachisqanku anchayta. A ver, imataq kayta qhawaranchikñami, kaqay, mayqintaq chay qhawasqanchik, ahí está. Ah, entonces kaymi pasakunqa. Ay, eso es pronóstico paykunapaq chayna. Chayna manam paykuna adivinachkankuchu. A veces ñuqa ninchik quizás adivinachkanku chay cenamikunaqa paqarin paranqa, mincha paranqa. No, no, no. Paykunaqa ña tantota sapa punchaw, sapa hora, sapa minuto. Sikinkupas amisqa tiyarayaspanku chay pantallata chay satelital nisqanta qhawarayanku chaypi riki ña kachkan. Yo les estoy enseñando los secretos, ¿no? Ni colegiopipas kaytaqa, ni universidadpipas enseñankuchu wawqillaykuna pallakuna, ni yachachinkuchu. Ay, te rimarinchik mejor que universidad, mejor que colegios. Manam yachachinkuchu chaytaqa especialización chay chay maquinakunata qhawanaykipaqñam chaytaqa yachachisunki. Chayman llamk'aq yaykuna yaykuptikiña. Eso no te enseñan en colegio, no te enseñan en escuela, no te, claro, a grandes rasgos. Kaynam kay, waknam kay, grosso modo ninku, pero hawa hawalla ni qichwapiqa. Chaynataq yachachikunkuyá. Pero especialidad, no, no te enseñan. Kaypiqa nada es secreto, imapaq secretokunata ñuqanchik guardasunchik. Si inkanchikkuna guardarqachu, chaqa ñuqanchikkama chayamun, ñuqallanchikmi astawan qunqachkanchik, riki. Igual kunan ciencia chayllatam qhawanku. Inkakuna imaynanpitaq chay qhawayta yacharqa, paykunapas chaynami watan, watan. Kunan kayna tarikuchkanchik. Anotachakuykunku, riki. Cuentankupi, kipunkupi, o sunqunkupipas, umankupipas. Chaymanta pasan wata, chunka wata, iskaychu, ah, kaytaqa rikuchkaraniñam. Ima watapis kanpas, kaynam karqa, hinaptinqa kaynachiki kanqa, tuparachinkuña, mana adivinaspachu. No, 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 aquí nada de adivinanzas, ni mirar coca, nada, nada. Kayta qhawachkarañamiki, kay watapi manachu, nispa yuyachinakuspa. Manachu kay watapi, chay sabiokuna chay discutiykakuq rikaw. Porque puntataq chay maqtachatam discutiqku, cuentokunata willanakuqku. Kunanqa ni chaypis kanñachu, warmakunapas puro internet, puro Free Fire, puro Google, Googlepiq chaytapas tarinkichu, puro imañach kanpas. Entonces, mana, abuelokunapas discutiqku, kunan wata kaynata qhawachkanchik, imaynaya kanqa nispa mana yachaspanku riki ninku. Pasaron wata, hinaspaqa ya pas hamun chayaramun 20 wata, 30 wata, 40 wata. Ay, kaqlla riki chay rikurimun rikaw. Ña riqsirunkuña rika, imaynataq karqa nispa tapukuspankuraq suyarqaku, pasarunña chaytaqa. Y chayna 20, 30 watamanta kaqlla chayta qhawanku. Ankaytaqa rikuchkarqanchik, manachu tapunakuchkanchik nispa. Ah, sí, pues, entonces chaynachiki kan kay wata. Nispaqa wak warmakunawan willankuña rika. Kaytaqa rikuranikuñam, kaynamiki kanqa. Muchuymiki kanqa, o llumpay paramiki kanqa, allin punchawmi kanqa, o kayna punchawmi kanqa, kunanqa tuna punchawmiki, kunan durazno punchawmiki. Chayta warmakunam yachachiqku. Warmakunañataq chay yachayniyuqña wiñaq. Mana riki yanqamantachu payku inventakururqakuchu, no, adivina, no, aquí nada, puro práctica. Inkanchikkunaqa chaykunata yacharquqa puro práctica, nada de teoría. Ya puro práctica, wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está la ciencia, el conocimiento. Kay Senami nisqanpas imata manam adivinachkanchu, ya ellos tienen su mapa de bits, chaynancha computador kakuch. Tupachichkan sapa punchaw paykuna maquinawan, hinaspaqa nimuchkaniki. Paqarinmi paranqa, mincham paranqa, usyanqam, chirinqam, lastanqam, kunan imata willamachkanchik. ¿No? Kay nampi. Va a ser más frío, bajo cero. Ya llega ola de frío. Sí, ya. Ya yachankuña rika punta watakuna chayna kasqanta rika ima imaynanpis chayna kan. Kunanqa mapawanña riki altomanta qhawaspaña manaña inkakuna hinallachu rika. Inkakunañataq riki chaskakunata qhawarispa wayrakunata, pichiwchakunata, llapa uywachakunata qhawaspanku, plantachakunata qhawaspanku, ichukunata qhawaspanku, hasta ichupas willakuq riki. Porque llapa kay pachapi taytachapa unanchasqan yachan imayna haykayna wata kananta chayman hina comportakun. Imaynataq chayqa? Ciencia qatipay tarinqayá. Imaynataq chayqa? Bueno, pues otro curso será pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay yachaykuna a veces nisun abuelokuna yachayninkuna, ellos sabían adivinar esto, esto, esto. No es que sabían adivinar, no, no. Prácticawan paykuna yacharurqaku tukuy chayta. Igual kunan chay inteligencia artificial practicachkan rikaw. Practicachkan inteligencia artificial. Y chay practicayta tukurun hinaspaqa chayñas dominawasunchik, ruwachipuwasunchik payllaña. Mikuyta munani, mikuypas kamallaykipiña. Este, televisión qhawayta munani kayta, nispa. Chayta qhawachisunki. Radiota uyariyta munani kayta. Ni radioman asuykunkiñachu, máquina kay ñamiki kay tecnología internet de las cosas ña hawanchikpiña. Único kay ñuqanchik mana riqsinchikraqchu. Kay Huamangapi ni Perúpi riqsinchikraqchu chayta, porque mana chay tecnología 5G chayamunraqchu riki. Pero China, Japón, Estados Unidos, países desarrollados ya están pues chay onda nisqanpiña. Onda imaynanta. Chayqa riki chay ukupiñay tarikuchkanku paykunaqa. Chaq Chinapi, Chinapiq manañas qullqitapas riqsinkuñachu, puro celularllañas. Pipas qullqinta apan hinaptinqa qullqiutaq pinqankuñas. Pinqakuyllamantaña qullqi apasqantas pakarunña mejor. Tindata rin hinaptinqa pobrechalla manachik yachallanchu. Pagaykunqa. Exacto chat paganayqa kanchu kay sencillo pipas apamunñachu qullqitaqa. Imanankitaq. Sencillopas kanñachu kutichisun devuelto kutichisunaykipaqpas. Chayna kachkan Chinapi, Japón, Corea del Sur. Qullqitapas riqsinkuñachu wawqillayku ñuqallanchik ñuqamanta qallaykuspa. Qullqi bolsikulla purichkani imapaqpas. Huk chupete huk vaso yaku rantinaypaq puro plata. Wakiqta qhawani hasta moto taxitapas Plin, Yape, hasta taxitapas Plin, Yape, chulla tanta rantinanpaqpas 10 centimospaqpas dame tu Yape nichkanku. Chayna wawqillayku cierto chayqa. Wasin allichachinanpaq rantin cimientotachu, fierrotachu, ima materialtapas, cocinanpaqchu, mankantachu, cuchara, ya, dame tu Yape ninakuchkan. Verduratachu rantin, hasta verdurapas puro Yape. Hasta tuna rantikunapas yapiyuqkunam tiyachkarqa kunan wata wakiqkuna mana llapanchu. Sí, he visto. Tanta rantiqkuna, ya tiene Yape, ya todo con Yape. Verduleras tienen Yape también. ¿Ah? Chay molinterokunapas yapiyuqkunaña, puro Yape. ¿Ah? Chakrapipas yapyachkankuña, dame tu Yape, dame tu Yape, hasta Turismo Vinchos, Turismo Unión Vincho, ya, puro Yape, ya creo que trabaja, Yape, Plin, ima sutiyuqkuna chay aplicativo. ¿Ah? Tecnología avanza, ¿no? Internet las cosas ña hawanchikpiña. Internet de las cosas wanqa manaña ni hapinaykipaqpañachu. Simillaykiwanña o presenciallaykiwan mandaykunki. Wasikipi ni focotapas prendinkiñachu. Yaykuykuptikiqa kikillanña prendikuykunqa. Luz apagakuy puñunayakuwan niykunki. Warmatina kamachikunki. Apagakurunqa. Yanukuyta munanki, manka tiyaykachinki, ya cocina nispa kamaykachinki cocinaykita. Yanunqa. Yanuy tukurus kikillan apagakurunqa. Porque ya, eso es inteligencia artificial, wawqillayku. Mana chaymanta rimapayarqayki, chay más profesional partellamanta inteligencia artificialmantaqa rimapayarqaykichik pasaq programakunapi. Kunanqa de la vida cotidiana, ahí está, también ya se va a aplicar la inteligencia artificial con el internet de las cosas. Carroykitapas manejankiñachu, kamayllaña kamaykachinki. Vinchostam riyta munani, Socostam riyta munani, Huamanguillata riyta munani. Pasanqa, apasunki, qamqa pasajero purikunki carroykiwan, chofertapas necesitankichu. Utaq trabajoykipi kachkanki. Nispaqa amaraq richkaspa. Trabajoman riyta munanki. Ya, apaway trabajoyman, mana chofertapas necesitankichu, apasunki. Trabajoyki punkupi dejaykusunki. Kutiy wasiman nispa, niykuptiki kikillan kutikamunqa wasiman, chaypi samakunqa. Trabajoykimanta trabajoyki tukurunqa, hamuy recogeway nispa niykunki. Mandaykunki inteligencia artificialwan ya mandanki. Hamunqa rikusqaykusunki, apamusunki. Ni choferta, empleadota necesitankichu. Pachayki mayllananpaqpas chay pachay kachkan, montorayachkan, lavarapuway. Lavarapusunki killa yaqa warmiki hinaña. No va a necesitar ni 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 lavar, solamente chaypi kanan listo ya jabón, hace chaykuna maquinayki utilizananpaq. Kikin pasanqa, recogeykunqa, lavadora, lavadoraya kikinña brazoyuqña, chakiyuqña kanqa lavadora. Chay lavadora pasanqa, pachata hinakuykunqa, lavaronqa. Brazochayuq riki, chay máquina brazochayuq. Chay brazochan tindiparonqa lliw pachaykitaqa chakirachinqa. Porque kunanqa riki lavadorakuna chakichin kikillanña, chaypi chakirachinqa hinaspaqa wayra pananpaq hasta masachaykunqa riki. Tindiykapusunki, tinqa ya pachaykiqa listuchallan tindisqacha planchasqachaña incluso suyasunkipas churakunaykipaq. Hablando de lavado, de cocina está igualito. Yo quiero pollo churaykun, yo quiero un pollo broster. Pollo broster. Manachu chayma chayqa demoranraqmi. Tú quieres al toque instantáneo. Ahí está pues impresora de comidas automáticas. Ima mikuytataq munan, pero chayqa plástico mikuyña chay hukninraqmi aswan allincharqanqa. Yo quiero un lomito, pues lomito frito. Ahí está lomito frito. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Antiguo impresora tarqa ñuqaqa interpretachkani. Antiguo impresora chaynata imprimiq página paginata o raya rayachata rikaw o letra letrachata chir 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 nispam imprimiq chaytaqa yuyaruni. Chayna hina pero mana más apurawchataya. Kunanqa impresorakunaqa hash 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 ya documentoykiqa wischuramun. Más o menos chayna kunanqa impresoras de comida rikurimuchkan mikuy. Imayna manachun DNI-niykita señor chakrapi tayta nata rikninchik tayta te DNI-chata fotocopiachata quruykapuway fotocopiaykapusun kaqay nispa papel quywan igualito va a ser la comida. Ahí está. Yo quiero un lomo saltado, yo quiero un papitas fritas, yo quiero un bistec, yo quiero un, no sé, imatapas mikuy mañakunki. Dulce, salado, frito, guiso, no sé. Sabor a chocolate, menta, canela, uchuyuq, mana uchuyuq, qam kamaykachinki, porque ya tiene todos sus ingredientes químicos, puro químico llaña chayqa. Lluqsiykaramunqa, llipipipichkaqraq. Munay munaypaqraq chay chay mikuy munankiraq, costumbrawan chaymi chayllataña munakunki. Es más fácil. Yarqa yarqayusqayki hora ima horapas. Tengo hambre, manaña warmapas. Mami, tengo hambre. Prepara comida. Ya, anda ya. Mami, mami, tengo hambre. ¿Qué cosa quieres comer? Ya, anda pide a la impresora. Niykusunkiña. En vez de impresora, documento imprimipusunaykita, mikuyta imprimirpusunki. ¿Qué sabor? Pan, galleta, puro impresora. Ya no necesitas ir al horno, ¿ya? Eso es internet las cosas hogareñas. Chayataña mikuchaykunki, quni qunichaqa lluqsimunqapas, igualito horneadito todavía, calientito. Chay mikuchakuykunki. Yanukunkiñachu. Warmikuna ususyanqakuña, kunan tallarin yanukuylan ususyanku awa. Qillap mikuna. Internet las cosas viene bravo, ¿ah? Ciencia chay, ciencia wawqillaykuna. Ya, chay internet las cosas nisqanmanta rimachkasunchik riki chay inteligencia artificial nisqanmanta programa es amplio amukuchu wawqillaykuna paykuna. Chayraqmiki qallakuykun qayna wata. Kunanwanqa riki wata partillanraq. Pichqa watamanqa chay internet las cosas lliwña riki chaqrukurunqa imapas ruwakuyninchikmi. Kunan hamukuchkan autos voladores chaykunapas. Alto llantaña llamkapakuq risunchik. Suyullanpi qatinakuspa chu, chu, chu. Manaña Unión Vinchospi kanqañachu. Ima pasajerowanñam purinqa. Quizá kanqaraqpas, ¿no? Para especiales, rikaw. Mana auto voladorniyuqkunapaq. Pero Unión Vinchospas nallawanña chay helicóptero kan alto llantaña. 5 minutos ya estás Vinchos ya. 5 minutos, ¿ah? Kunanqa hayka minuto chayanki? Una hora. Chaypis corriptin, mana chayqa 1 hora y 20, 1 hora y media. Bajachikus, bajachikus riptinqa. Eso es internet de las cosas. Hamukuchkan gran cambio, wawqillaykuna pallaykuna. Ciencia avanzakuchkan. Chaysi riki qullqiyuqqa tiyaykuspallaña imatapas ruranqa, logranqa. Wakcha wakchanqa hinallaraqchiki necesitasun y reemplazan trabajokunata ña chaytaqa nikichik. Bueno, otro día hablamos, bueno, chaymi chay chirimanta, lastamanta y chay cienciamanta, imaynanpitaq chay Senami adivina, no, no es que está adivinando, sino tupachin punta pasasqakunatam, kunan pasasqakunatawan, chaynapim chay wawqillaykuna pallaykuna riki kay pronóstico nisqankuna. ¿Ah? Saludos para Percy Conga Choque Kawa. Saludos para todos los oyentes de este programa. Aquí, ¿qué universidad? ¿Qué instituto? Aquí en Rimarinis estás mejor que eso. Ima programa uyarin chaykunata. ¿Ah? Algún plataforma virtual, algún periodista. ¿No? Por eso Rimarinis es un programa. Tiene su formato propio. Mana pimantapas copiakuspa. ¿Ah? Y formato especial. A veces ninqa apurawpi noticiallataña willakunchik, kaymi pasakurun, wakmi pasakurun. A veces apurawpi chaynata ruranchik. Rimanapaq, uf, tenemos un montón de cosas de la ciencia, filosofía, uf. Aunque sea kaqnin yachaqwanpas tupanakuykuspa rikaw. Pero mana chay temakunata dominankuchu, imatam yachachiwasunchik. Un contratamos un universitario en, digamos, en ingeniero de sistemas. Claro, él nos va a hablar técnicamente lo que es eso, pues, ¿no? Lo que es ingeniería de sistemas, el avance tecnológico. ¿Ah? Bueno, claro, no son ya, pero puede ser también, pero no, pero manay munakachachkankuchu, rikaw. Yanqa yanqallantataq tarichakunchik rimay munaqtapas. Bueno, ¿qué hora está? 9:39, ¿ah? Ahí porque a las 9 tañam qallarinchik. No creo que nos hayan enlazado al FM, porque dudo mucho. Bien, entonces, wakiqkunata apurawchallam rimachaykamusaq, ya. Apurawchallam, ya, kayta hinata yachaykusunchik. Warmis riki como campana ninku rikaw. O sea, soplón, qhawaqnin, cuidaqnin ninchik. Ima sutita utilizamos, pero chay ninanma. Son sinónimos. Ariki cuidasqa caja fuerteta chay ATP suwanankukama. Policía riki qhawarqa chay sutillari qhawakachakuspa cuida ya yanqa riki chay wakpi rinku enamoranakuq tukuspa o pareja chaypi yanqa sayaspa enamoranakuq tukuspa chaypi riki karqaku. Aw, y chayta hapirunku. Y chay suwaqkunatapas hapirullanku ATP wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kay wiraqucha suwa suwa kasqa riki kay Icapi. 2 millones solesta suwarunman karqa huk runakunapa sutinta chay tarjeta de crédito nisqanpi tikraspan. Chaysi que utilizaq riki chay dispositivo POS. Kunan chayllawanñamiki wawqillaykuna pallaykuna llapa cobranza kachkan. Aparte de Plin Yape o kachkan un dispositivo. Chay Plin Yapetaqa riki kayna ima niswantaq kayta. Mana tarjeta apaqkunamiki, ayta chaynapas nisunchik. Mana tarjetata apakachayta munankuchu, celularta apakachanku, chay celularllapi chay Plin Yape, chay wak aplicativokuna. Estamos promocionando gratis a Plin Yape, tienen que pagar. Mientras kay wiraquchañataq mana chaytachu. Astawanqa chay tarjetas de crédito y débito nisqanwan. Chaysi riki rantikuq tukuq riki tarjetakunata. Aquí hay tarjeta, tarjeta, tarjeta. Entonces chay tarjetapi chip nin kachkan riki. Chay chip ninñataqsi kay wiraquchaman willan. Kay runapaqqa kay talmi número, kay talmi contraseña, kaymi DNI, kaymi tal, tal, tal. Chayta yacharon, cuadernoman anotaron, ya. Tarjeta rurakuykun, chay informacionta chay maquinawan chay tarjetaman winaykun. Ni tarjetata necesitanchu, ni suwakuytapas, nada, nada, nada. Mana necesitanchu chaytapas. Huk tarjetata ruraron riki, chay sistemallanta, chay internetllanta riki suwaron. Porque internet, pues también el wifi también es una forma de internet, pues. Chay wifi nisqallanta. Wifi ninkuchu chayllanta suwaron llapa datonkunata. Y chaywanqa ruraron huk musuq tarjetata, kaqchallata riki. Hinaspañataq chaywanñataq riki pasaspan agentemantapas, cajeromantapas o chay dispositivoyuq, huk dispositivo chay maypipas chay chayman pasaspa chaypi hurqukaramuq ati atiyta qullqitaqa, porque como chay hukninpi yacharunña hayka kasqanta, chay qhawarunña riki chay chaypi sutin riki clonación de tarjeta. Yacharunña hinaspaqa riki chay tukunankama riki hurqukuq, kanñachu, kanñachu, ya, ya, no, ya está vaciado ya. Dueño riki ninqa, pero tarjetaqa kaqay makiypi manataq nuncapas pipas suwawanchu, hinaptinqa pima qullqiytaqa hurqukuchkanqa. Pasanki bancota, señor banco, ¿qué pasa? Ya no tengo mi plata ya. Yo tenía aquí pues mis 5000 soles y ahora ¿qué ha pasado? No sé, señor, ahí tú has hecho tu consumo, ahí está, pues, dice tu tarjeta, tal, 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 tal hora. Tarjeta que me cae, pero nunca he estado en ese lugar. Es un lío, pues un lío. Chayta ruwanman kasqa. Paypa sutin loco Josme, ¿sabes? ¿Cómo es la inteligencia? Tarjetatapas mana necesitanñachu suwayta kunanqa. Simplemente clonan la tarjeta, así, sí. Tarjetayki numerunta, cuenta numeroykita, DNIkita, claveykita, chay tawallanta paykunaqa hurqun chay maquinachaw. Hinaspaqa chayta musuq tarjetata ruwarun, chay ukunman ustuykarachin. Chay chiqap cuenta bancariaman ustuykarachin, actualizaykun. Porque bancopi chay qullqiykiqa chay naykikunaq, porque chay hukninqa riki como llave, llavecito hinallamiki. Chaymanta imata pasakun. Huk cuenta tukuptiki kanñachu qullqiyki, ya está vaciado ya la cuenta. Ahí está, pues, chay inteligencia cienciamanta rimachkanchik. Suwakuypas chayman hinata hamukuchkan. Kunan nichkanku, mana qullqipim llumpay suwakuy, asalto, qullqirayku wañuchichkanku. Tarjetapiqa manañam, Yapepi Plinpiqa manañam, ya no hay robo. Yape Plin también tiene su robo. Tarjetas crédito, puntataqa riki asaltaspa, dame tu tarjeta, dame tu cuenta, dame tu clave, nisparaqmi, digamos. Mana claveta, ya vamos, manachu quwanki qullqiykita, ha, kikiyki rispa hurqumuy. Pasachin, kikinta hurquchin balata qhawachispa, rika, saca toda la plata, saca toda la plata. Hurquramun, hinaspa entregaykun, ya. Llakipayaspa kachaykun, mana chayqa wañurachin. Ya, pero qullqin kanñachu, Chayna puntataq suwakuq, suwakunapas kunanqa ya no. ¿Cuál asalto? Robo de identidad, chayna kunanqa. Moda, pero karullamanta, internetllantaña. Chaypaq chay redes sociales servikun. Plataformas o aplicativos chaypaq servikun, chayman yaykurapusunki. ¿Ah? A veces kikinchik permitinchik mana yachaywan, rika, tantos virus, software maliciosos, ni ima sutiyuqkunata suticharunkus, malware, firmware. Chaykunawan suwanku wawqillayku. Así que hay que tener cuidado. ¿Ah? Pues estamos hablando de inteligencia artificial, pues ejemplo wawqillayku, ¿ah? Claro y preciso. Ahora estamos en un programa algo diferente, pues. ¿Ah? Pero siempre hemos hecho ese programa, ¿verdad? No digan que no. Sábado, domingo más tenemos acá. Gracias, Basilio Rosa Mancilla Basilio. Bueno, qué interesante programa. Felicitaciones, adelante desde Huanta. Gracias. ¿Ah? Es eso. Así que este Taita Víctor Raúl Matías Tasayco, 38 años, capturado en Villa Fátima, Avenida Villa Fátima, San Vicente Cañete, pasaje 8, pachanta dirección de 8 de Caramusaco. Payriki violación de datos de identidad nisqan acusasqa kachkan chay suwakusqan. Bien, apurawllaman rimasaq nirqani porque como kay rimarunchik kay inteligencia artificial chay yapachaykuy munarqani kaycha tapurikaw. Bien, vamos a continuar con la información. Chiclayopi wawqillaykuna pallaykuna 50 warmakuna desmayakurullasqaku rupaypi riki chay mamachanku riki chay mamacha madrecitaya madrecita ninkichikmi chay monjachata. A mil disculpas a las monjitas. Mucho respeto, disculpe por esas monjachas, ya, disculpe. Entonces, monjataya. Na. Nichkanku paymi huchayuq. Jornada religiosa nisqan karqa. Y no, chay Colegio Santa Magdalena de Sofía chayna sutin rikaw. Monjakuna chay colegio dirigen nispa, ya, hoy tenemos evento religioso, vamos todos. Misa turamusunchik, esto otro nispa actividad turakurqaku rikaw. Chaypicha haya 50 warmakuna ripunku pampata sunsuymanta. Intichik umachallan chayarurqa, pisiparurqakuchu imaya karqapas. Kunan chay pasarukun wawqillaykuna pallaykuna. Maypi Chiclayopi. Chay cuadra 3 Avenida Salaverry nisqanpi chaypi riki formakuspanku chayta ruwasqaku rikaw. ¿No? Puntataq huk panichanchiksi qallaykusqa rikaw, sayachkas sayachkaspa riki estirakurunman karqa riki, seguramente débil, mana sumaq mikusqa o unqurqapas, muchos ima niswantaq chaypi. Motivos ninku rikaw. Ima motivonña karqapas, pero hukpa alumnas riki desmayakurusqa. Chaymantaqa hukña, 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 50 emergencia al hospital, fa, fa, fa. Chay ninku, es, ha sido sugestión colectiva. Imataq chay sugestión? Qhawaspansi riki hukninpas hukninpas cerebronpas copiaron. Y chayta copiaruspanqa pan estirakurun. Y hukninpas chayta rikurun, ah, pan estirakurun. Mana reaccionarqakuchu rikaw. Ha sido sugestión colectiva nin wawqillaykuna pallaykuna. Imatay chay ruwarqaku monjachakuna chay ruwachinanpaqaw? Decenas de desmayadas nispa publicaramunku. Haykataq llaypi llamkaykullanku warmakunata astaypi? 30 patrulleros, 10 ambulancias chaypi atenden riki llapa desmayasqakunata. Wakiqsi chayllapi reaccionanku. ¿No? Desmayasqamanqa chay alcoholchatin imachatay chay sinqachan minaykunku atin chaypi. Kawsapakaramun. Wakinñataqsi riki mana hasta hospitalkamaraq apachikunku. Continuamos. Obrero, obrerotapas chay Perú Rail chaqay sarurun chakichallanta, iskay chakichallanta wawqillaykuna. Quru quedaron tren pasarusqanpi, maypi chay pasarukun wak Arequipa lawpi. Paypa sutin riki Nolis Ticona. Chakin iskaynin qurusqa quedarukullan. Chay pasarukun kay asentamiento humano Milagros nisqa chaypi karqa rikaw. Chayri hayparachikurqa chakichallanta chay trenwan, tren Perú Rail nisqanwan. Astawan imaynanpi paysi riki puñurusqa, seguramente sinka ima karqa, aw. Ya sinkaya imaynam mallaq chayta ruwanqa. Sinka kaspa riki talpinta wichiykuspa ya. Qué rico los trenes. Añao fierro, ah. Sa, sa, imanakun? Sa, sabanakuykurqaraqpas, sanwakuykurqaraqpas. Como mana tren purirqachu, ya tikrakachakuspa ya chakin churaykurqa. Añawa trenpa relchanqa miskisqachus nisparaq riki. Chay puñunankama tren hawan pasarun. Llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Continuamos. Auto termina en orilla del río Rímac, chay persecución policial kanman karqa chay peliculapi chay auto riki pawakuykusqa mayu Rímac mayumanña wawqillaykuna pallaykuna. Cámara seguridadpis chaykunapas qhawakun. Maypi chay maylawchapitaq kay kachkan río Rímac, río Rímac riki hanaymanta uraykamun riki. ¿No? Ah, exactamente mana niwanchikchu maylawchapi, pero ichaqa riki chaymanta yanaparuspanku hurquruspanku aparullanku kay hospital Daniel Alcides Carrión nisqan Callao lawpi. Entonces cerca Callao chaypiña riki wichiykurqa riki, mana hanay lawpichu. Mana centro Lima nisqanpichu, sino uray Callao lawpi chay pasakurqa riki. Hospitalwanña chayta riki yacharullanchik riki. Entonces, si tenemos referencias, más fácil pues ubicar el lugar. Chaymantapas huk camionpas wichikuykusqataq Rimaq mayuman mañay chayqa. Astawanqa riki chay wichispan postitapas saqtarusqaraqtaq, claro, llasaq camión riki. As vida limeñokuna vidan ya, mana limeño, es accidente chayna qayninpallapas chay Siba nisqan apachitapi runata wañurachichkan. Paqarinnintin yaqa tardinpas huk lawpi huk law kunanpas accidente wawqillaykuna pallaykuna. Tapas otro accidente, eso sí es explosión. Manas chay explosión qhawayta munaranichu kay kaypichu kachkarqa. Eso ya después vemos, mejor vamos a la explosión. Villa de Mario Triunfo chaypiñataqsi riki grifo tuqyarun wawqillaykuna pallaykuna. Grifo tuqyarukullan. Villa María el Triunfo chaypi. Tinsi riki chay tayta Luis Enrique Flores Rebollar payta hapirurqa riki posiblemente pay atenderqa riki chay grifota imayna. Descuidochi karurqa riki chaypi atendeqpapichu porque amam grifopa ladonpiqa cigarrota pitankichu ninmi kaw, mana amam fosforota wischunkichu, amam cigarrota pitankichu ninmiki, aviso kan, no fumar, ¿no? Deja apagado su motor nispakunaraqmi avisokunapas rikaw, porque chay gasqa riki waspichka, waspichka, carroykimi tallinki waspichkan rikaw, utaq chay chaypi quizá riki tubo tuju imapas riki chaynin lluptichakamun allpa ukuman lluqsichakamun mana musyaychallata rikaw, wayra alto wayrapiqa chay qusnichina yantawan yanukusqa qusnichan altoman anchayman chayman imapas chayaykuchun chispacha ima chispachapas luztachu prendenki linternaykitichu prendenki celularniykitichu prendenki apaganki imachatapas rumichatachum kachaykunki latachatachum kachaykunki alfilertachum kachaykunki todo provoca energía chispa. Alfilerpas masiawñaqa niwachkanki pistachapiqa rumichapiqa chayta provocanman allpapiwan qurachallapi manaqa riki chaynachi karqa riki wawqillaykuna pallaykuna o chaynam kanman grifopiqa, pues hay que tener cuidado en los grifos. Pero grifo ratochalla, ¡fum! ¡Bum! Tuqyarqun. Chaypiqa ni lluptinaykipas permitisunkichu. Nina rawraymantaraqmi lluptiruwaq kay grifokunamantaqa. En segundos wawqillaykuna. Huk qhawarikunaykama hawaykipiña. Chaynaqa chay tanque GNB gas natural comprimido chayta descargachkarqa nin kaypiqa. Chaypi karqa fuga activa. Hinaptin chay cercanpi riki imaya chay chispa karurqa rikaw chaywan tuqyarurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan rika fuga activa. Porque huknintaqa nichkayki kaykuna wakuna rumichawan nichkaykichik porque es cierto pues. Chaymi grifopa ladonpiqa warmakunata dejankuchu pukllanankuta rikaw. Ni pispispi, ni qurikachaypi, ni rumiwan chuqanakuypi, ni lata takaypi, nada. Nada que provoque chispa. Ni fierrokuna, ni clavokuna takay, nada. Prohibido. Chayta wawqillaykuna pallaykuna huk cuerpota riki hurqurullanku wañusqata. Aquí tenemos el comunicado del Ministerio de Salud. Vamos a leer. Sobre deflagración registrada en el grifo Villa María del Triunfo, los servicios de salud de MINSA recibieron hasta el momento total de 13 heridos. Mallay, mam, achkasutami kaypaq kirirullasqa. El Hospital de Emergencia Villa Salvador Eves recibió 10 heridos. Achachallao. Chaywanqa 23ña. 7 de adultos ellos, 3 pediátricos con quemaduras leves, warmachakunapas. Chay kimsa levekuna chikao, heridos fueron dados de alta, una menor y un adulto mayor. No puedo hablar fuerte porque si hablo fuerte, garganta se agota. Hospital María Auxiliadora recibieron 3 heridos, 2 adultos, un niño. Chaywan haykañata, 23, 25ña. Zona de bomberos, otros servicios de salud atendieron leves heridos. Leves heridos pues karqataq. Chaywanqa 30ña. Kayta cambiachaykusunchik, ahí está. MINSA activó servicio de salud, zona de deflagración, Lima, 20 de mayo de 2024. Qayna punchaw kay pasakurusqa. Chay grifo tuqyaruptin achkallaña wawqillaykuna pallaykuna. Más de 30 heridos entre graves y leves, porque levekunapataqmi sutintapas anotasqani. Chayllapi atendiykus aviarusqaku rikaw. Chay accidente grifopipas kan. Hay que tener cuidado chay. Ama grifopa cercanpi yachaychu, kaptinpas rantikuri wawqillaykuna pallaykuna. Mas karuchapi yachakuy. Grifo rupaptinpas karullamanta qhawamunki ya. Grifo cercanpi kan, hayparamunqa nina rawra, punkuyki taparun, lluqsiytapas atinkichu. Chay ukupi qiparunki ya. No, no, no se puede. No se puede, wawqichallay, panchallay. Ya ahorita terminamos, mejor vamos al paro directo. ¿Dónde está? Ah, estito vamos a marcar. Vamos a marcar nuestro territorio. Qallarin paro. Kaymanta? Ah, kaypanta qallasqa paro. Entonces kay hukninta. Imapañam chaynaq cortarunchik. Kaychallataña yamachaykusunchik. Aquí algo. Ah, te van a ascender general. Ah, chaytaqa huklamanmi aviarusqani. Kay generalmi kanki nisqantaqa ya vamos a guardar para otro negocio ya. O esto será. Ah, esto también es otro. Bueno. Ah, ya. Bueno, mejor vamos al paro primero, ya. ¿Dónde estaba el paro? ¿Dónde estaba? Esto era el... Ahí está. Panillanchik kay paropa kawsanpichu, icha ha sido un accidente fortuito, no sé. Tricicluchallan puytikuruptin cevichellanta riki wicharullan. Ceviche preparasqaña rirqa, servinallaña. Lliw tallikurun riki. Chaysi huelguistakunapas mejor ya yanapasunchik ya yapimuychik nispa más bien colaboranku para huelguistakunapas. Pero chay prensa mermelera, hablando prensa mermelera, chay mama Yuyana, Oxford, imanin chay prensa mermelera, todos tienen el mismo guión. Huk riman, llapachallan chaytan rimanku loro hinaña. Chaymi lluqsikuruni ñuqaqa prensamanqa chay televisionman kutiykusaqñachu, ya tengo mi plataforma digital nichkaña chay Yulianapas. Ñuqa hinaña Yulianapas un periodista de clase, de trayectoria, de alta, ñuqaqa ni pupunmanpas haypanichu Yulianamanqa. Pero tenemos nuestro estilo, pues, ¿no? Nosotros también. Alguna vez nos habían señalado, tú eres otro Yuliana, o mejor que Yuliana, alguna vez me han señalado, y gracias por ese apodo que me han dado. Y paykuna imaninmi, imaynatam publican, huelguistakuna, vándalos, panichallanchikpata, wakcha panichanchikpata, cevichichallantapas tallirapunku, malos, malos huelguistas. ¿Qué tal? Mentira, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaykunata publicanku hay prensa mermelera, mediocre. Claro, foto, video qhawaykuspalla. ¿Qué ha pasado? Ah, seguramente los huelguistas le han tirado su... Allá. Los huelguistas le tiraron su ceviche a una pobre. Que se vaya, es huelguistas, ¿qué hacen? Así. Eso, ¿no? Bueno, hay que apoyar a la panicha. A kikin willakun entrevista tengo, Ricardo. Y ya, corregikuchkanña mecho, achka mediokunapi chay. Mana allin publicaqkuna ya waqakuchkanku, Ricardo, hasta borrachkankuñachus, ¿no? Claro, pues es una mentira, pues. Kikin paninchik tapuptinku riki nin, ah, manan. Mototaxis kallpachkarqa, no sé, chay paromantachu escaparqa, o simplemente kallpayta munaspachu, porque mototaxis allintatam kallpan, rikaw. Kallpachkarqa, hinaptin ñawpaqninpi karqa carro, huk carro, chayta pasaspan, kallpachkarqa, panichallanchu chaytata richkarqa. Ay, tuparun, saqtarapun tricicluchallanta riki. Anchaynapi chayqa pasarukun. ¿Ah? Entonces, no podemos echar la culpa a los huelguistas, pues, ni llamarlos vándalos, pero en algunos casos sí, pero hablando de vándalos, se ha detectado otra vez los vándalos. Se reportan infiltrados vándalos en paro contra la minería. ¿Quién ha creado los vándalos? Soy aschallam kay huelguistanchikkuna hamurqaku mana achkasuchu rikuni ñuqa. Rikaw. Asllam karqaku. Claro, quizás grupo grupo chaypi wakpi rakinasqa karqaku, chay llapan huñusqaqa achkaniqchapas karqaku, pero no pasan 200, pues. Es poquísimo, pero allinllata organizakurqaku, corrikachaykuspanku, Huamangata paralizacharun ya yanqallapas kunan punchaw riki. Huelguistanchikkuna ha paralizado, siquiera poco, ¿no? No ha sido el 100%, hay un 20%, digamos, ¿no? Por minutos, por horas, por sectores, ¿no? Incluso. Por huk law sector muyuspan paralizaronku. Pasaron en qhipantaqa kicharunkuñataq rikaw. Y principalmente kay Vía Los Libertadores, desde Chamanapat hasta Grifo Ayacucho, tukuy chay horay, centro histórico, tukuy chay Aneri, mercados, chaykunallata ya. Mastaqa hikutarqaku, paralizaychik, paralizaychik nispa. Neripas temprano atenderqa. Hinachkaptin chayakuykusqaku, cierren, cierren, cierren nispa. Loco-hinaña apurawchallaman wichqakurqaku riki. Rantinkutapas dejarurqaku, mana rantikurqañachu por miedo, pues cualquier momento regresan y junta rantikuchkaptinku, mejor ya por prevención wichqarurqaku. Chayna chay paroq kara. Sí, bloqueasqa kara, yaqa tukuy punchawchu bloqueasqa kara, ima horakamay karqa. Kay Vía Los Libertadores, rikaw, Chamanapa, zona Chamanapata, hasta kay nada, kay Río Seco Chaca, chay parte mastaq rikaw. Chaypi concentracionninkunaqa paykunapa. Waklawkunawanpas igual, huklawkunapipas chaynachika, chuy kay lawllata cuidaraku rikaw. Entonces, varias zonas, iskay kimsa grupollapas karqakuchik. igual han paralizado. Empresakuna riki sayakurqa, mana chayamurqakuchu Huamangamanqa imam hora chayamunanta. Camionkunapas. Huamanga puro paralización vialos libres. Ay, imach imatach huamanguino lliw mikurullanchikpis kunan wata. Carnavaltachu llumpayta aviarunchik imach pasarukun taytachachu llumpay castiwachkanchik. Ah, primero imaraqmi karun. Ah, pasa ah machu trailerkuna aturakuchkan llanchalla aturaptinku. Hayninpa chay asparachawanmi chay allpa aspiykusqanwan yaqalla chaka wichikuyku. Chay paralizado. ¿Ah? Yaqa semana, hina, menos de una semana, pero igual. Llapa mercadería chay sayakun. Muyuchakuna kan ya waklawni kaylawni, pero era igual, pues hatunkuna mana muyurqachu taksakunalla. Ah, kunan parowan igualito. Manaña riki tukuy punchawñachu. Ya. Igual paralizado, pues, ¿no? Aunque sea par de horas, pero paralizado, pues. Vía los Libertadores imatach pagachkan. Ima huchallikurun, a ver. Y kunan achka movilizacionkuna, no solamente es paro contra la minería. Allinmi chay paro contra la minera, porque wak surlawan Vilcasumanta hamunku rikaw, como nuestros hermanos de Huanta, Huanta, Alto Urqulawpis, no queremos minería. Chay yaku upyakunaykuta qamkuna hachacharamunkichik, claro, pues hachayta imata Huanta upyarunqa, mana Huantallachu, sino muyuriqninkunaya llaqtakuna. Chay vallenkuna, chay altomanta hamuq yakuta upyanku paykuna. Chaywan plantankuna tarpunku, chayllawan qullqita tarikunku, palta, exportador de palta, lucma, paykuna kakunku, qullqiyuq riki. Hatun chakrachaqkunaqa, exportadores internacionales todavía, calidad internacional paykunaqa. Especial mejorasqallatan, chay Huantapiqa ni tarinkiñachu paltapas, puntataq yanqam usukuq palta Huantapi. Apakuy, apakuy nisparaqmi paltayuqpas ruygasuq kanki. La verdad, ñuqa warmachaymanta Huanta visitaq kani. Ya les diré algún día por qué. Ah, no por warmi, pues, chayta ña piensamuchkankichik. No, tiyaymi, tiyaymi wakpi yachara, chaymi uchuychaymanta riki pusawaq, chaymi riqsini. Chayruptiq ñapas llapasllaña paltata pakayta llapa imatapas montuykapuwaq ñawpaqninmi chayta mikukuq kani. Pues yo iba desde chiquitito, desde bebé. Chay riqsini Huantata, apakuy, apakuy nispa qipichikamuna kaq riki hukninwanmi. Pitaq munaq lucmata isaq ranchakuqkuni. Huk timpunpiq palta yanqaña kaq usukuq, pallakus mikukunallaña. Ahora palta no hay, está costando, ari kachkan marantipaq, está costando, caro está. Por exportación, está bien, es un desarrollo pues. Ya, chusu chusullaña mikunapaq, está bien. Allinchankunaqa ripuchkan a la venta, está bien. Pero chayta chay minería riki hachacharamunqa, hinaptinqa rantikuyta atinqakuñachu, ay sí, ni regalado banquero, ya ñuqallanchikñach hinata ya regaladollataq mikurusaq hinani contaminakurus nispa, contaminakusunchik. Ñuqanchik barato chaninta riki contaminasqata imatapas mikuchkanchik riki aw. Miski miskitaraq kuchicha hina. Chaymanta unquchkanchik ñuqalla hina, porque kay yakuchu comemos puro basura pues wawqillaykuna, la franqueza. Papa es pura, puro química. Verduras también igual. Todo. Chay bolsapi hamuq o conservakuna puro química pues, estamos comiendo puro química, puro plástico. Aceite, puro plástico, wawqillaykuna pallaykuna. Chay mantequillataqa miski miski tantayuq mikuchkanki. Ama mikuychu, ese es plástico. Ah, chay plasticota manachu suturachinki. Ese es plástico licuado. Aceitewan wiswi kananpaq llusachaykunku. Añao miski ah, tantayuq ah, lluchkay lluchka, está suavecito, cremosito nispa. Plástico mikuchkan qamqa. Eso es margarina pues. Ah, tiene que ama nanapaq, ama reclamanapaq sutintapas churaykun margarina. Ya no ya mantequilla, porque chiqapqa riki mantequillam sutin, mantequilla. Sutinta yuyaychik, se llama mantequilla. A ver, a la tienda vaya, a ver si te va a vender mantequilla, te va a vender margarina. Imam sutiyuqkunaña, marcayuqkunaña kakunpas, pero se llama margarina. Plástico licuado, ¿ah? Aceiteo, estás comiendo rico con tu pan. Plástico. Chaypas historia puncha willarqaykichikña, otro día vamos a volver a contar. ¿Ah? Y chay plasticotaq imamantaq ruramuchkanku? Ah, de petróleo también. Petróleo y sus derivados, es petróleo mikuchkanki chay plasticota. Carro hinaña. Carro manachu grasata hinan, chay carro grasapas ima nina petroleomanta ruwasqami imamantaraqma. ¿Ah? Químicata hinachkanki llapa plantaman, llapa papa, sarakuna yaqa llapan kawsaymanña. Imataq derivados petróleo. Urea, derivados petróleo. Chaykunan ureatapas carrokunam tallinankupaq para chaypaq utilizachkanku. Kunan carropas ureawanmi funciona. Chay grifokunapi lichka, se vende urea para carro ninchu ima, para motor ninchu ima, sutinta rikuchkanipas. Así están las cosas. Estamos comiendo petróleo, estamos comiendo plástico. Y la minería, contaminación nos hace comer. Entonces no hay que permitir. Chayno Vilcas Huamango bajaykamun rikaw. No queremos, paykunapas wakpi llaqtanpi ruwankuña y mana kasunchu hinaptin kayman pasamunku riki. Pero allintaq wakiq ninku riki, imatam kaypiqa ruwankichik? ¿Acaso aquí hay autoridades? ¿Está bien que somos capital? Problema es Lima, chay siempre ñuqa nini riki, problema es Lima. Kay Huamangallapi kaptinqa, aunque sea gobernador regional o alcalde Huamangata chakataykuspapas firmachikuswanchik, yo quiero esto, señor, ya, firmas o no firmas, si no te masacramos aquí. Aunque alcaldetaña imata ruwaptinchikpas o gobernador regionaltaña imata ruwaptinchikpas o wasintaña, localnintaña imataña ruwaptinchik, no va a pasar nada, pues, wawqillaykuna, pallaykuna. Simplemente chaypiqa tumpaykusun, es un vándalo, es un agresor, es tal, hay que denunciar. Chaynaña kutiriykamuyqa kanqa. Entonces, ama chay pasakunanpaqmi wawqillaykuna, pallaykuna, Limapi reclamuq kanan. Claro, allinmi kaypi paro ruray, nigo, huk punchaw, ya queremos hacer paro 24 horas. Señores, autoridades, gobierno regional, ¿apoyas o no nos apoyas? Compañame Limaman. Así se dice. Señor alcalde, ¿apoyas o no apoyas? Compañía de Mama. Señores autoridades, Frente Defensa, ONGs o ONGs mineros, pro mineros, anti mineros, ima sutiyuqpas. Otras señores, por ejemplo, Defensoría del Pueblo, tantas instancias, instituciones, paykunata agregado. Paykuna paroykuna kama. Eso sería una buena estrategia. Ya les estoy enseñando cómo hacer los paros, hombre. Ya, hacemos paro 24 horas para presionar a las autoridades ya. Vengan todos los autoridades. Si no, no, continuamos con el paro. ¿Ah? Vengan, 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 firmemos ya. Apóyennos en Lima, señores, ya. Queremos con el ministro de Energía Minas, ministro de Agricultura, ministro quien sea, o con la misma Boluarte, ya. Un acta. Bajo responsabilidad. Ya, listo. ¿Cuándo vamos, Lima? Primero comisión. Ah, eso sí funciona. ¿Ah? Así sí funciona. Para los futuros paros, kaypi solucionallapaq, solucionana kaptinqa kayllapitaq ya. Pero asunto de minería es gobierno central. También tiene que ver algo de gobierno regional, sí, sí es cierto, porque kay kachkanmi dirección regional de minería, rikaw. Tiene que ver también, hay que presionar también los. Quizá hay que, ninqapas, ña, o kachkanpas rikaw, si alguien sabe, está bien. Kaypi chay dirección regional minería ya no es necesario Lima, entonces hay que presionar a ellos, pues. ¿Ah? ¿Qué tan necesidad? Toma de local, de su local. Señores, no dejamos trabajar mientras no nos solucionan. O sea, hay forma, hay que ser hábiles, pues. Yanqachi callepi, aunque semanantin killantin parosunchik, huelgasunchik, yarqaymantapas sipinakusunchik. Y de paso, policiakunata, militarkunata gobierno mandaykamus, wañuchiwasunchik. Eso no va a funcionar. Manam desanimachkaykichikchu, señores huelguistas, señores paristas. No, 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 yo estoy los felicito por qamkuna qarikuna kachkankichik. Warmi kasqa Dios, pero allin maqtakunaya. Wiqawnin watasqa, qamkuna hina llapachaykichik kawaqchik. Y llapachan Huamanga llaqta kanman. Gobierno y Congreso hace rato lo habíamos votado, wawqillaykuna pallaykuna. Pero qamkunallay kankichik, lamentablemente. Huanta por su lado, ustedes por su lado, Amautas por su lado, cada uno por su lado, cada quien jala por su lado. Ay, ¿qué tipo de paro es eso? Cada sector por su sector. No hay que hacer una lucha conjunta, pues para, como si ya, todos vamos, primero por tu, ya, por tu agenda, ya. ¿Qué pides? Esto, ya, te apoyamos. Pero después viene esto, el mío, esta es mi agenda, me apoyan. Después viene de él, anchayna. Institución llamkana, kunanqa, no sé cómo trabaja. Cada uno jala agua para su molino ninku, imam chayqa. Cada uno vela por sus intereses ninku, imam chayqa. ¿No? Y huknin interesninpi lucha hinatinqa, no vale el paro, no me interesa que se vayan a su tierra, nin campesinokuna paronku o kay mineriap contran paronku hinatinqa. Hina chaykunallataq amawtakuna paronku hinatinqa, ya, amawtakuna qillas ociosos mana warma yachachinaykirayku paronki. ¿Ve? Entonces, estamos desunidos, wawqillaykuna pallaykuna. La unión hace la fuerza, ninqa. Estamos desunidos. Amaya chayta rurasunchu. Hukllawanakusun, wawqillaykuna. Ima institución kaspapas. Sea institución pública, privada, kanma colectivos. En este paro ni los colectivos aparecen. Y entonces no sé para qué sirven los colectivos, para ciertas actividades. Caben decir, yo también formo parte de un colectivo, antes formaba parte de varios colectivos también. Siempre dirigente kaspaqa a veces ima colectivomanpas haykasunki riki. Pero a veces también discrepo también con los colectivos. Colectivos también tienen su propia plataforma. Y así no, pe. Hay que formar un colectivo grande, ¿no? Y una agenda nacional grande, no agendas locales. Huanta tiene el mismo problema que Vilcashuamán. ¿Y por qué no unir los dos colectivos de lucha contra la minería? Huanta y Vilcashuamán tiene otros similares en otras regiones. Entonces, ¿por qué no juntar todos ellos y hacer una fuerza común? Eso sí funciona. Ahora, Huanta por su lado, Vilcashuamán por su lado, después va a venir Parinacocha por su lado, después otro va a venir por su lado, Vinchos también va a venir por su lado, no contra la minería. Ima machayqa, wawqillaykuna panillaykuna. ¿No? No. Hay que hacer un colectivo grande. El problema de la minería es nacional, no local. Claro, eso sí, en los territorios donde están afectados. Entonces, claro, pues, pero a nivel nacional, territorios afectados con minería, sea minería legal o ilegal, y mazoteo, pues minería es minería, pues. Entonces, todos hay que parar, ¿ya? Hay que organizarse, hay que hacer esfuerzos comunes. Pero Manay pipas chay yanapaqnin kachkantaqchu, chayya problema. Chayya llaki. Wantapas allintaña parurun, ¿no? Imatataq lograron parusqanwan? ¿Algún fruto habrá? Y este, y ahora Vilcashuamán, otro paro, ¿algún fruto traerá? No sabemos. ¿Qué nos espera mañana? Mistichkanchikña, wawqi, tutañamiki puñuy hapiwaptin mistimuchkaniña. Así están las cosas. Chaynam kachkan. Cuando quieres hacer una actividad, únete. La unión hace la fuerza. La división, por eso se llama tan división, debilita. Chaypan sutin división, dividir, debilitar. Wawqillaykuna, pallaykuna, chayta umaykichik, ñutquykichik churakuychik. Continuamos con el paro. Tukuchaykusun kayta, hinaspa punchakusunchik ya. Hora pasaron ya, pero ni interesa aquí. Estamos en redes sociales, Radio Llapemi que tiene su hora, por lo tanto que hay que cumplir la hora. Si demoramos la hora, nos apagan la radio. Automático esa, no es que el dueño nos apaga, no, sino automáticamente se apaga la radio. Y es un lío, pues, ¿no? Los oyentes de la radio se quedan con las ganas. Pero como hemos empezado redes y terminamos redes, y a redes, pero tukukusun ima horapas, aunque tukuytuta rimakusun, pero puñunaymi, puñunayaruwan chay tukuchaykusunchik. Aquí hay un acta. Ah, antes de leer el acta, FENATE Perú paykunapas paqarinmanta paroman yaykunanku karqa. Aquí está su letrero, ahí está, dice FENATE Perú, paro nacional preventivo 22 de mayo. Ahí está, pe. Llullakunichu. FENATE Perú, paro nacional, paqarin. Kunanqa paro imam contra la minería. Paqarinqa ima paron? FENATE Perú. Quizás chay contra la minería pues kuskanchakunqaku, ya está, va, ya más grupito ya va a haber. Pero ima acuerdoman chayarunku, ya les han madrugado a los de FENATE Perú, hoy día mismo, kaypi nichkani que Lima, siendo las 14 horas del 21 de mayo, kunan ya 14 horas, ¿qué hora ha sido? 2 de la tarde, ¿no? Iskay horas, 50. Ante Dirección de Prevención de Conflictos Laborales, Responsabilidad Social Empresarial, Dirección General de Trabajo, Asistencia Conciliador, el que suscribo por parte del ministro de Educación, representante señores Magali, ella Seda, Mudanza, amanche de ningún cargo una lisaña, simplemente Mario Romy Martínez, Oficina General de Recursos Humanos, el otro es de Oficina Gestión, porque también tiene su DNI y otros datos más. Raquel Viches Meléndez, calidad de especialista, Pedro Fuentes Filones, calidad de jefe, y por la otra parte, Federación Nacional de Trabajadores del Perú, FENATE Perú. Ah, completo te le digo. Federación Nacional de Trabajadores en la Educación de FENATE Perú. Aquí no dice SUTEPA, dice FENATE Perú. Representado por las señoras José Moisés Chipana, secretario general, Segundo Vázquez González, subsecretario, Jorge Eber Chávez Ríos, delegado, Junín, María Elena Ramírez, Tumbes, Noa Magdiela Díaz Uriate, La Libertad, Carmen Teresa Roche, Ancash, César Díaz Dávila, cesantes jubilados, Janios Gora Medrano, Pasco, Luis Choque Yucra Asensio, Ica, Ana Cecilia Facho Alparo, Amazonas, Miguel Miranda Purizaga, Loreto, paykuna riki chaypi tiyaykurqaku. Les han madrugado a los que hacen paro en Huamanga. Kay mana actan churamunichu, kaypi kachkan. Esta su acta chiquitito uchuychayta dam churamun. Kunallan kayta wiñaykachisunchik qamkuna nanaykichikpaq. Pero vamos a recortar primero porque tiene un negrito. De abajo también el negrito, para que se vea más bonito y grandecito. Ahí está. Ahí está su acta. Chawpinpi tiyaykachisunchik runakunapa chawpinpi. Misanpiraq. Ah, más tuñaykachisunchik. Ahí está sus firmas. Ahí está, ya les ha madrugado y a los paros de mañana. Paqarinpaq kay Ayacucho preparakuchkan porque nirqaku SUTEP nispa, SUTEP levanta, imanama, inicia su paro preventivo mañana nispa publicación nacional kay Ayacuchopipas. Y kaypi mana Ayacucho kanchu representante. Posiblemente como mana firmasqankurayku quizás ruwakunqakupas rikaw. Quizá ruwakunqakupas. Porque kaypi kaq paykuna chay firmaqkuna kaq riki huñunakuykuspa makinkuta huqarichkanku. Tipo Castillo todavía, ¿no? Tapes, paro. Paro nacional preventivo. Segunda marcha por el agua, niña kaypiqa. Este es otro ya. Paqarin marchalla kayqa. Este es otro movilización. Paqarintaq kayqa Limapi Campo de Marte. Por el agua, este es otro ya. Por el otro lado, otro paro, por el otro lado, otra marcha. O sea, movilizaciones. Se viene este mes, ¿ah? Qué bravo está la gente. Ahí también tenemos. ¡Fum! Paro nacional del magisterio. Kaypis hamukuchkan. Aparte del Imam Gaschahuqnin, sutinta con FENATE Perú. Hay otro también se llama FUM. FUM también está listo para el paro. Ahí está su agenda, su lucha. Ahí también cada uno, hasta amawtakunas cada uno imancha. Cada quien baila con su sector, ¿no? Ser Surtea, FENATE Perú, este es otro. Hina FENATE Perú pa brazo, kaypi kachkan agendankuna, imakunas mañakun, chaychata ñawinchaykusun aschalla kasqanrayku. Contra la privatización de la educación, vía municipalidad, contra la ley Mordaza, incremento de presupuesto al sector educación, contrata contra la evaluación de despidos. ¿Ya? 4 agenditas. Siempre incremento, ¿no? Siempre sueldo yapachikuy. Y kaypi imata nirunqaku, ya privatización manan kanqachu. Su sueldo les aumentaré a unos añitos, no se preocupen, ya asunto solucionado. Los demás, ya está caso cerrado. Cha engañaykamunqayki. Ya, pero cha firmaramunku, ya firmaramunku. Imata firmaramunku, ahí está, éxito, vamos a terminar, ¿no? Pero creo que sí. Imata firmaron kaypi. Aquí dice Ministro de Ministerio de Educación y Federación Nacional de Trabajadores de Educación, FENATE Perú, acuerdan sostener una reunión de trabajo el día 22 de mayo. Paqarinsi llamkanqaku. Chay llamkanankukamachu paronqakupas. A horas 11 de la mañana, que se llevará a cabo en las instalaciones del Minedu. La federación responderá sus demandas para hacer conocer las decisiones que corresponden. Minedu se compromete a efectuar seguimiento a las gestiones y solicitudes representadas por la federación. Fecha 12-5-2024. Chayraq paykuna agendankuta hinaykurqaku. Ahí está, esa es la agenda. Esto de aquí, esto estoy leyendo, ahí está aquí. Está sus firmas de todos. Ahí está, pues, ¿qué será mañana? Paro kanqachu imayna. ¿Ah? Hasta Mercado 12 de abril, pues, vamos a ayudar contra la minería. Sí, pues hay que apoyar, sí es que hay que apoyar. Listo, es todo, wawqillaykuna pallaykuna. Parollamanta rimasaq nirqani, tal paro hemos terminado. Ya, son prácticamente, ¿qué hora está? A ver, mi otro reloj no funciona, 10:30. Ah, primera vez que hago programa hasta las 10:30. Mamallay, mama, taytallay, tayta, chaychik puñuy hapikuykullawan. Con eso ripuchakusaq pasachakusaqña. No sé cuántos me hayan escuchado, pero igual se le agradece su sintonía. Bueno, paqarinkama, tutamantakama. Ojalá que FM nos permita hacer programa, pues si no, bueno, igual continuamos aquí, no nos quejamos. Tenemos nuestro espacio ya nuestro propio rating, digamos, también. Ya tenemos nuestro propio formato. Siempre hemos tenido el formato. Desde kay rimariyninchik hina chay formatowanmi qallarirqa riki. Hace 6 años, ya en el aire, sin cortar. Claro, hemos cortado por días, por algún motivo, por un tiempito, quizás para descansar, un vacacional, sí, alguna vez. No, pero como programa, manam tukuyninman chayanchu ni chayanqachu. Ñuqawan kuskachiki ripukunqapas, ripukusaq, programapi ripukuchkanqa rikaw. Hasta donde podamos vamos a acompañar con Rimariyninchik. Sea virtual o sea radial, cual sea el motivo, pues no. Bien, tenía avisos para FM, pero como FM no se ha abierto, ya no diremos los avisos, pues, ¿no? Bien, con eso ripuchakusaqña.